Мэҥэ Хаҥалас улууһугар аан бастакытын сайыҥҥы дойдулар икки ардыларынааҕы «Зов земли» Олонхо фольклорнай фестиваль ыытылынна. Фестиваль икки күн устата Майаҕа буолан ааста. 11 улуустан уонна Дьокуускай куораттан 45 араас хабааннаах коллективтар, 61 толорооччу уонна үс дуэт кыттыыны ыллылар. Мин аттыбар тураллар биһиги фестивальбытын бэйэлэрин нүөмэрдэринэн аспыт кырачаан хорсун кыргыттар акробаткалар Алина уонна Айсулуна. Хас саастааххытый? Мин сааһым алта. Мин сааһым эмиэ алта. Майаҕа бастакы дойдулар икки ардыларынааҕы фестиваль бастакы күнүн программатыгар араас саастаах оҕолор күрэхтэстилэр. Сунтаардааҕы элбэх эстрада сулустарын иитэн таһаарбыт «Мозаика» вокальнай ансаамбыл 22 сыл устата үлэлээн, оҕоҕо төрөөбүт тылы, төрүт үгэһи сахалыы ырыа нөҥүө иҥэрэн, сайыннаран кэллэ. Бу оҕолор ханнык баҕарар вокальнай ансамбльга сырыппыттарын да иһин тойугу сатыахтаахтар, билэн тахсыахтаахтар диэн сыаллаах, уруктаах бэйэбит төрүт дорҕооммутун сүтэримээрибит тойукка уонна дэгэрэҥ ырыаҕа дьарыктанабыт. Фестиваль ыҥырыылаах ыалдьыттарынан Кытай Республикатыттан Далянь куораттан нууччалыы ырыа толорооччуларын хорун артыыстара уонна историк, филолог господин Чжао Чэньин буоллулар. Хорошо выступали, девочки и мальчики там, хорошо. Фестиваль иккис күнэ улахан дьоҥҥо ананна. Залга көрүү саҕаланна, онтон Чурапчы улууһун Хайахсыт нэһилиэгин икки ансаамбыла сыанаҕа тахсаары бэлэмнэнэ сылдьаллар. Биһи бүгүн вокальнай творчество кытта кэллибит. Дьахталлары ансамбллара Алампа норуот буолбут ырыатын Доҕоруом хоргутума диэн ырыаны илдьэ кэллэ. Онтон Дохсун эр дьон ансамбла Сайылык диэн ырыаны илдьэ кэллэ. Амматтан кэлбит ыччат бөлөҕө бэйэлэрин нүөмэрдэрин көрдөрөн, түмүгү долгуйа күүтэллэр. Биһиги былаана быһас бэйэбит ыччат ыһыаҕар фестивальга тэриллэн бу кэлэн турабыт. Зов земли Олонхо фестивалі дьүүллүүр сүбэтин быһаарыытынан бары көрүҥнэринэн кыайыылаахтарга Северная радуга Сибиир уонна Уһук Илин норуоттарын культураларын сайыннарыы фондатын аатыттан Атырдьах ыйын бүтүүтүгэр Болгарияҕа ыытыллар Приморска аан дойдутааҕы ыччат айымньытын конкурсугар уонна сэтинньигэ Москваҕа ыытыллар «Сохраняем традиции» дойдулар икки ардыларынааҕы фольклор фестивалыгар ыҥырыылар туттарыллаллар. Ону тэҥэ спонсордар ааттарыттан анал бэлэхтэр хаһаайыттарын булуохтара. Екатерина Ефремова, Василий Петров, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.